Hello, sopite ho, tuni hi lou chul ti diham na, masa a gam mei kahna, ka lou sung mei na kah chaina lang chu ka hung vil hin. As lampi ho jong, silmul in, silmul in ngen ahi te. Aval behseh jeng e, hul lha jeng e. Hung khah louna sot phat na chu. Lah thei, khoi thei, pai thei, ipi um am vet to koma chu, lou vil to koma kong hin. Kimanchah ho ana veu ti o. Thanom te. Na ve jing uvo, lou sung jong gammang lah abang jeng te. Laiya kolbu thei ti ho. Hul lha jeng, ajing lha jeng e karen. Kolbu thei jong ga talou na. Mei in ana kah jeh a chu tamjo hi jong lha champra. Athi gam phat na hi don jong kidon talou. Kivat ho jong le. Thapa maisah, thalutsah kiti a kidon talou hi. Ahi ti hi nge lou hi. Jong lha vang hi ahing jong um, aum sau sau nalai. Athi jong na. Mei in alhut lih kiti ho. Ka lou buh jong hi ve jing uvo, mat da jeng. He, tola ok cha khe ta. Chi tai ka lou buh chu. Jong lha phung ho jong ve tau. Khuti gam ta. Sukha, sukha roti. Sukha jong lha kiso gam ta. Mun thi lei lang hong veu tin ong ban ban in. Che le ka buh hi, ka buh jong tola. Dil su a. Tau tho leu ta. Asut pi khom jong. A main post jong na lai a hi. Dil su ta. Kijam ta. Champra khai khat um ho lai a. Nge thei jong che te na. Champra khai. Ahi ti hi jing te jong vetna jouse che. Theiphung ho jong gep lah lah, gop lah lah jeng. Kisutheng jong le thalutsah hi ti phat na na hitai, ka koi hitai. Gam mei na kah a chu. Mi tamjo kah lih hi phat na chu. Thalut lutna suhtheng a bol jong chu kan kasah lou phat na chu ti ka koi. Pi jong la ban ve kit utin mun thi lei lang ho hu itobang ham. Bilei so ngal de. Bilei jang sah de. Chu hitai mun thi. Mun thi ka phu ho chu. He ha. Mui teng tunga lha jing tau hi la. Kol Pathen in mui teng tunga lha ta hi la. Chai deh kit ta hi la mun thi jong. He ha. Mui teng tunga kilha kit ta hi. Mun thi jong kichai deh kit ta. Ni kara hi jeng e tukum vang. Chai deh jeng. Kol Pathen in ken gen thei ta a. Mun thi gam a ka po a ka phu ho hi. Kol Pathen in niseh a hi mukbang, mukbang abol jeng dan. Ken ama ka mu ni ni le ama mukbang ka bol le. Chi ve vo. Kol Pathen bong na. Bong in ve tang mukbang abol a. YouTube channel kihon tam ka he he. Kol Pathen kau hin. Ve tang ho ka mun thi phu ho. Ne chai kit ta hi la. Tukum vang sa ka dan. Chulai ho hung kichai ta. No broomstick, no tol the. Choi ve tang. Phat ta mukbang abol hi Kol Pathen in. Kol Pathen hi aching um ahi a na. Aching ho hi kisuhsah lou hi diham, phate avet lou hi diham. Chulai ho hung kit mui teng ta. He, he. Kol Pathen ti mihem ho ti khat ngong hi, khat ngong hi kivei lhep teitei dingin um hi, inop ida ahi. Chulai hung hi ipi abol kit ha chite ni hin ha. Ipi nabol hon ong. Come on ta. Che. Na ja hon che lo ham lai a. Chirok, nang kum ta. Nangni touna dinga iphut lou pi chu. Ipi ham Kol Pathen in aneh mo mo nangnin. Nahi ti chi kit hon a bot the thu ana lha kit hon. Asat toh thu duh dah hi be lou kihung jong chu. Ka mi thana lukhuh hin kikhuh leng ong. Kol Pathen ti, aching ho ti. Kati laiya ho dih dih ni thing set jing hi la. Ka mun thi phu ho. Kati aval behseh ni. Leiset gei a ni lou chu het vo va ne hi. Laiya ho chu. Hichi kol Pathen vang kate. Like, subscribe ha mu te in ti. Ve tung o. Hichi mun thi hi. A bul a to chin gei a kit thing hi. A views jong khulang pe pha bou vin ti. Chi mukbang bol ho hi. He ka chu Maudon po a kihung a, Maudon jong ina tikit hita ong ve tau. Tulai na chap jeng jong kit ta na. Kichai de hi nge, chi vang ho. Khat hi ka si li de ha. Ka kit li de ha. Chi ve ti kihe gam ta la Maudon jong. Masa a ka chi a tam ta kihoi a. Chilai a pu mo ho hi di. Ori, longa ho um ve to. Chilai hung mai la. Kati o, gamla a phu louva chama lai va don dan a gel dan ta. Khat vang hi ong. Ka mat doh doh. Ori. Longa hung sat lhu kit tau hi la. Chi vang ha ang ipi kibol nam. Chi ve vo. Kihe lha gam ta hi la. Ipi kibol ne hi di o, ka thi ma ten. Ri. Khat ngong hi ve lhep te ding a um hi. Ipi ding a cha mun mun a cha ka kisikit a pu mo u hi di dan. A he va pu mo ho koi hi di dan. Hera. He. Guchat, guchat hi nge na, tulai chu ipi kisei di ham. Pu mo ho ina dalha pi ho hi, kila tha di ta chi vang hi. Ve ta vang, chi kihe na jong. Kin pan pan la ngai jong. Ka thi ma te ni ka thi. Mi thanatna, mi gimna na, ulsalon na kiti hi. I ja bol a hile, kidam thei phot na hi. Mi thanat, mi gimna, min a kitu, kiphu kiti ho hi. Nei pa het lou a i la le. Kine jong le, i lei i lol chun na, du jong le. Lungmon na kinei lou ve. Chi pa hi het ngai hi na, mihem in. Ipi jong le, um kham kham che he di hi ngai ba kilo de ham. Ei hetsah man lou u hitan tin na. Na mau tui ka kihe e, ka kihe di hi ti jong chu. In hetsah man lou hitan tin iba i lo diu ham sopite ho. Dol phen ta i poi, lungneo na di um poi. Dam a i dam phot u le pha hi. Ani ho jong chun oi vana. Ani i va du va oi vana ani u le. Pha hi nge na langa go ho hi ana ne lou phot u le pha hi. Adon chu ne ding mong hi a chu. In hetsah man lou hitan tin kihe diu jong chu. Aval jong chu. Amun mun in ana koi kit uvin. Chu hitai a go ho. Chijat kham kham hitai na, eina khenpi u chu. Chu hi pu dingin ga kisim nge o. Ipi le. Ipi le hi kham kham chu hijat hi in kimu uvin na. Jou mau tui chu. Chi hin kipu di dan tai. Ka dang, sopite ho. Mihem hina chun, lungnat lunghan ti ho na. Ahilou le, i gim i cholna ho hi mihem in. I ham khat, mi ham khat, i ham khat alo a ahilou le. Ahung man, guchat ti ho min an bol a ahile chun lunghan chu um ji in hijong le. Mihem i hina lai uvin. Hia chu guchat chu aphai tina pa vang chu ahipon na. En mi thil i gu a eima gucha hi sanga chu min. Ei thil agu jo, agu thei jo chu. Avangpha kahi nalai ti a chu kigel ding hi nge. Chi a chu asetna a jong kasei poi na. Tua mun thih ho jong chu Kol Pathen in mukbang ana bol in ana kit mui cheng chung tan. Ama jong chu like, subscribe, share na bolpeh utin ong Kol Pathen jong chu. Chule, Zo mau, Mautui jong na. Mautui jong chu. Hesa in jong phabep eina khenpeh uvin kipa um e ti ding hi nge. Mihem hinkho a chu lunghan lungnat thangtomna ding i gel a ahile chun. Angahna um ji lou in na hijongle. Thil hi adjust ti ding ham. Ga gel lhah ji jong hi. Themkhat kijil ji ngai ahin. Hiche a chu guchat lahchat kiti ho jong hi ibol a ahile koima atong kha pon na, eima ma bou kigenthei. Ei sukha a hinkho nommo tah a kimang hin. Ilolin du jongle, thil kiti khat chu eima gim le chol ulsa lonna a aga kimu kine khu na. Hiche kalhah khu mihem a dinga umlou ahitai. Hiche a ken jong go ho hi kan phu a tua hi adon ho hi kaneh a ahile na kasunga jong min jou digest ahi. Hiche chu ipi jeh ham tile, kathanatna, ka ulsa lonna, hichepa chu ken kaneh jeh a chu kakipa toh, lungmon toh kakop jeh a chu tui dehset e ti hin, imacha boina umpon na. Hijeh a chu hijat in holdoh pau hi ikipoh diu hitai, kipah le thanom a. Hiche a chu sei banga chu mi thil, mi ulsa lonna, mi gim le cholna kiti ho hi na, iti sei ding ham, ikilah a, hetlou ma, donglou hetlou va ikilah a hijongle mihem hin ihinkho nom pon. Mi thil khat chu kei a, kei thil khat la khat chu ken he hih jongleng, kakito seh hon a ahiloule kamu seh a chu, kakimuto seh hon a chu kihe hih jongle na hinkho nommo tah a, ging dotdot na, ging dotdot na hinkho aman thei hin. Hiche a hi gu le lah kiti ho hi ibol a ahile eima ma kigenthei hi. Hiche a chu ei le ei kisugenthei lou ding. Hinkho khat seh seh chomcha inei sunga hi mi jouse toh chamdel a kipah tah a hin thei got ding. Hiche leiset hi nomtah a na bye bye bol got ding ahi mihem hina khat na chu. Akham kham a chu YouTube bol ga kihi jeh a chu, akham kham a chu YouTube bol ga kihi jeh a chu ikimanchah ichi ivana ho ipi hile na, thil ho hi hin ki record ji ahitan hijongle akhohna umpoi, hichepa chu akhang in apoh loule ikimanchah natoh i content toh channel ga hong kihi jeh a chu hin kibol ji in, hiche a kona go anei e, thei anei e ti ho jong chu ahetna khat in na, information type hitan YouTube social platform jong hijongle, sei banga chu ipi hijongle na, ei hina napa a chu thil chu kimangcha ahin hijongle, thil phalou chu ibol a ahile koima agenthei pon, eima ma kigenthei, eima ma kisuchol a hinkho genthei tah a nommo tah a kimang ji ahi ti chu hin eiman kilhen ding ahi, apha se chu hinkho a koiman eilhenpeh thei hipon na. Chan chu nahi sah utin o, koima ngong jong veilhep angaipoi mo a chu, toh gom a na, anop nopna a chu vlog in sem uva, kilunghang jongle akanna umlou ti ding ham. Sei banga chu video lou phah louna sot phatna chu hilang lou ma hi mei akah jou a pat na, phah kha lou phatna chu kahung phah le, mun thei jong ana mui teng tung, mautui ho jong ana umlou, chule hesa jong themkhat na kidalha chu hoi a chu. Sei banga chu YouTube channel khat kihong kihi a chu na, nangho ave ho dinga chu iti sei ding ham, vlog hin kibol a. Hichan chu hin kisei hin o. Seikhel seival um jong kingaidam utin damsel cheh taute sopite, hichan tai. Kache ding tai, tua hi kagil jong kiel in, kagil ho jong kikamat in agep gam tai.